Kamuto na lang na ako, ha? Promise, ha? Akong hinay-nayon og kuot, akong isa ka kamot. Okay. I'm ready. Akong isa ka tudlo, my queen. Okay. Akong ipasud ni my queen. Kadali lang. Kadali, hinay-hinay lang. Kadako kayo mong kumagko. Hinay-hinayon na ako, my queen. Okay. My queen. Ha? Ako, kapag yan, Hurt? kumagko. Are you hurt? Oh, hurt. I'm hurt, you know. My queen. Diri ko sa ubos, my queen. Sabayan ako sa pagpaak diri, my queen. Diri ko sa imong ilalo, my queen. Ani Ano ka dyan sa ilalong, oy! Supo ni my queen. Talamit mo naman sa may. My queen. Lamigin unta, pero My queen. mahadlok mo dyan ko, eh. Duhaw na lang ko ni katudlo, my queen. Ah? Duhaw na. Sige.